Ndanezerewe cyane kubona ingene washoboye kumbwira yuko unkeneye. Nizere yuko wankumbuye, na ndabizi gusa ko hazogera igihe ukankumbura, kuko nizere ko akabizu kanje ukuntu gasosa sico kimwe nuko kayiva gasosa. Nari nzi gusa ko uzonkumbura. Hama mbwira, ushaka tujye kuryama cyangwa ushaka tugere? Chéri, reka kunduhisha ngo ndagukumbura. Ubona yuko we no gukumbura nona vyiyumvira n'ivyo kugukumbura no gukumbura mu biki. Ahubwo reka ndakubwira ikintu catumye ndagutuma. Sami, ndakwinginze, ingo muhira, ingo muri famille, uvugisha ukuri ko umwana atari gwawe, kuko ibyawe byose narabimenye. Ndabizi neza ko utabyara, ndabizi neza ko wagiye kwa muganga basanga yuko utabyara. Rero genda uvugisha ukuri urya mwana ko atari uwiwawe, tumenye yuko umwana ari uwa Iva, bireke kuguma binkwegera. Ninete, Ninete, ndumva yuko koko uri umushakashatsi, hama urifuza ko nogufasha. Iyo banabyifuza sinari kuguhamagara ngaha. Okay, abantu kuri ino si turiho kugira ngo ati dufashanye. Ndagufasha nawe uramfasha. Niwemera ibintu ngomba ndagusabe ukabinkorera, mukuri ndakurahiye, jewe Mr Sami ndemeye ko nza kuza ndagufashe. Okay, mbwira numve. Nibyo bishoboka ndabikora, kuko aho ngeze ndarushe, ndarushe, ndakeneye kuruhuka, ndakeneye kugira amahoro mu rugo rwanje. Ninete, kugira nze ndabibwire umugabo wawe, ndabibwire famille yose ko navyara, ndabereke n'impapuro zo kwa muganga, nuko nawe ndagukeneye iminsi 3 turyamana, iminsi 3, umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, kuko ubo ufise umwana, ndazi ko utoryama mu gahinga ufise umwana. Uzohora uza muto, uzohora uza muhira ukirirwayo, hama ku mugoroba ugataha ku mugabo wawe. Unyemereye iyo minsi 3, nditaye naje gukora. Eh, stop! Sami, burya urakwije neza mu mutwe, urakomeye neza, ubwenge bwawe urakora neza. Ivyo bintu uriko uravuga wavyiyumviriye cyangwa uriko urarota? Uribaza yuko jewe Ninete nosubira kandi guhemukira umugabo wanje, nivyo naciyemwo n'amagorwa ndiko ndacamwo kubera wewe, ko nosubira kubahoka ngo nje kandi gusubira kuryamana na wewe? Ivyo bintu vyibagire, ntibikunda, ntibikunda. Naho atoba ari na wewe, jewe hamwe vyoshika izi ngorane ndimwo zigahera, nta kintu na kimwe kizoza gituma jewe nsubira guhemukira umugabo wanje, ntibikunda. Nizere ko jewe Sami nta bufasha ndiko ndagusaba, ahubwo niwe ushaka ubufasha iwanje. Okay mama we, nimba atari vyo, nimba atavyo ukeneye, nta kibazo, bireke. Mugabo naho nimba ushaka amahoro, 3 jours, Monday, Tuesday, 3 days, uza muhira iwanje, okay? Sami, ivyo bintu ntivyokunda, uvyibagire no mu mutwe. Ndizera neza yuko mu ijuru hari Imana izongwanirira. Nyimba wibaza yuko ushobora kuca nemera ivyo uriko urambwira kugira uze kumfasha, uko uravyihoza, uravyihoza, bigume uko biri, mama wanje, kuko na kare nari mbayeho nzi yuko umwana ari uwiwawe, ariko Imana yabikoze. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane kubona urya mwana atari uwiwawe. Imana rero yakoze ibi, urya mwana akaba atari uwiwawe. Ndazi yonyene niyo izomenya ukuntu incira inzira, n'ibindi bibazo ndimo izobinkemurira yonyene nk'uko yakemuye ivya mbere. Usigaye ari umuvugizi mwiza, usigaye uzi kuvuga neza. Kubera ko ubona ko bakuzanira ikinyobwa, inywa uvyumvire neza, hama umunsi waronse inyishu ukabona ko bibereye kuza tumarane iminsi 3, you are welcome. Ndagusezeraniye yuko na jewe nzoca nkora ico kintu nsavye, atari uko. Nta kinyobwa unguriye wewe ntushobora kunywa. Ntihagire n'umuntu ahava arengana ngaha asange je nawe turiko turasangira ngo ahave agenda kubibwira umugabo wanje. Anyway, nta n'umwanya afise wo guta, sinavyo nsubira kwikwegera n'izindi ngorane n'iza mbere zitarahera. Cari catumye ndagutuma ko cari ico. Niwavyiyumvira uzoza ubikora, nimba utabishaka naho byihoze, nta n'ubwo bafise, uzogenda uko vyokabwira. Kandi wasubiye kandi kuvyibuha, vya binyo vyasubiye kandi kuza. Mama, twayaze byinshi nibagira kubabwira. Mbe mama, urazi yuko ujya mugore ngo ni Ninete, urazi yuko asigaye ari umusazi? Mama, nababwiye yuko ujya mugore ari umusazi, muranga kuvyemera. Asigaye ari umusazi wo mw'ibarabara. Ibyo nabyo ngo ni ibiki? Mama. Mama ari umusazi yewe. Urazi yuko jewe yaje akanyemeza neza na neza yuko ujya mwana afise. Uyu kurya mwana ari uwiwanje mwinda ngo yari gwanje. Mama, umva n'umusazi asigaye ko atora udupapuro mw'ibarabara. Usanga ari kubera gumye umwana. Urabona nk'ubu ntasubira nkavuga aha, ndabivuze, mama yasha asubira akavuga ngo umutima mubi wanjye. Kurya mwana ngo ni gwanje, ngo inda yari gwanje, umwana ngo siwasami ngo ni uwiwanje. Kirya gihe cose mama yarariye katabimbwiye imbere y'igihe? Ngira ni kubera yabonye umufata nabi, yashatse arabikogera n'agatima basi n'agatoya ko kumwiyumvira basi. Mama, sindavyibaza. Nta muntu ashobora gufatwa nabi aba mu nzu nziza nk'iyi, afungura, aronka ico yifuza ceco cose. Ariko umusaza wanjye, kandi akubaza ikibazo kimwe. Burya kuva umunsi wa mbere uzana urya mugore ngaha muri iyi nzu, ntiwabonye ko uzanye shetani, dayimoni mu nzu? Shetaniya? Ndabikubwira ubwa mbere akadufata nabi, reka ntitwirirwe turabisubiramwo amabwa yadukoreye kano kanya. Je narakubwiye, uriya mugore agomba kukuremeka igenda kugira ngo umwana wawe bari bazisigarane ibintu ngaho. Mbese Iva, warabuze abakobwa beza hano hanze ushobora kuzana mu nzu, kirya kigore ukacirukana ngira? Alvera n'umugore Alvera, naramaze kumenya neza yuko kijya gihe nari mfise agasashe ku maso, ariko Imana ishimwe kubera ko agasashe kamvuye ku maso. Ico naguma ndakubwire gusa mama, ndazi yuko ufise umutima w'ikigongwe, wizana ico tuntu tw'impuhwe zimwe z'abavyeyi. Mama, nashatse kuguhamagaza, ndaguhamagaza namushikanje kugira ngo nejo bundi ntaduze kurira ukwereka za sura z'ikigongwe, umenga ni impene bagiye kubaga ku macuriro, namba ari ku macuniro hariya, buca uza kuntera amajambo nguruma ngo mwana wanje. Mama, urya mugore si umwana mwiza. Ikibazo nsigaranye ngaha, uyu mugore mubanye gute? Muraryamana mu gitanda kimwe cyangwa arara muri salo, ukarara mu cyumba? Iva, uyu mugore womwirukana, ubundi uramugumiza mu nzu, ni umugore wawe? Rega ibi byose byateye mama. Ubyiza ndababwira, none solution y'ibyo bintu byose uza ko ari iyawe? Solution Ikibazo niyo gufata umwana wiwe, akafata n'umutwe wiwe n'amaguru n'amaboko, akagenda brrrr no kwasanga. Kandi ikindi, yaje muri iyi nzu atakintu na kimwe azanye. Bwa mbere mura ntiyari afise agashashe. Nuko. Ntiwamukuye iwabo bakenye. Nuko. Nta n'impuzu azova ngaho atwaye, ni ugutwara umwana wiwe n'impuzu azoba yambaye n'izo umwana azoba yambaye, hama agende. Je numva aho njyewe mva ukuntu Yesu agira. Numva umenga kiratahuritse cyane. None gitahuritse, ndacariko ndavuga n'ubundi jambo rimwe. Je nahagaze kuri urya mwana, urya mwana ariko afashwa basi uko biri kose, dufate bari imfuvyi. Mama, uriya mwana ntiwagenda ukamutora ukamufasha, ukuraba ahandi hantu uja kumufasha utamufashirije ngaha. Hano hanze hari abana benshi bakeneye ubufasha. Twofuma tuja kurondera umwana w'uwundi muntu tukamufasha kugira ngo tuzane umwana w'umuntu yaduhemukiye? Mama, je ikintu kimbabaza rero ni kimwe. Mama, je sinkunda ukuntu wigira umuntu w'umunyempuhwe kandi utari hasi, we nturi hasi rero. Wewe ikindi naco, wese ujejwe ishyirahamwe ryo gutabara imbabare ngaha kuri None ga Iva, Kuva urya mwana ataravuka, ntabona aho ubona bagenda mw'ibarabara adafise None uyu abantu mugore babafasha, ntari mu nzu yo kwa batabafashije. Iva? None Ari mu nzu ninde yacu. Siyo mpamvu dushaka ko agenda. Aho ni mukuru ko mubyumva. Mama, je nibaza yuko kurya kuntu wamuzaniye, kurya kuntu nyine wamuzanye, utegerezwa gukora ibishoboka byose kugira ngo kurya wamuzanye namwe uzomubeshe ko mugiye mu isoko, namwe uzomubeshe ko mugiye mu kabari, umujane buke buke brrrr, igitariya mu nyabarega hariya aho kitazosubira kugaruka ngaha, cyangwa mumbwire kandi nsubire nimuke ndabarekere runo rupangu. Uturekera hano hanze hari abana beza sha Iva, ntuzobura umugore uzana pana. Sawa, reka tuzoraba igishoboka. Ibimetemete. Ibimetemete n'ukurondera akamisi nawe. Ya. Umutima gasije nababyaye, umutima mufise mwebwe. Oya mama, buriya umuntu araba mwiza ariko umutima muba wigishwa. Rekana na mama sha. Ntiyamubereye umwana. Rekana na mama sha. Solange. Uvuye he? Uvuye he? Reka sha, nari mvuye kubonana na Sami. Bonde? Nari mvuye kubonana na Sami, niwe twari kumwe. Sami kandi wa mukobwa wa kuto ntahaha nuhaha burya ngo ntabwibwibwirwa ko amaso atukuye. Ubu ntiyatukuye, ukeneye ko atukura kangahe? Mpaka zo kwirabura asa n'afite iroko. Solange, nciye numva ibyo wibajije si byo nari mvuye kumurabira canke kumuronderera, ahubwo ndumvise hariho amakuru ntakubwiye. Rega we, nciye numva hariho amakuru udafise. Ntayabwiwe. Mbega warutse yuko Sami atabyara? Sami ntabyara, yaragiye kwa muganga asanga ntabyara, ni ingumba. Sami ni ingumba? Ushatse kumbwira yuko ujya mwana ari uwa Iva? Bien sûr que nicyo rero nari ngiye kumuronderera kugira aze mu rugo abivuge, bamenye yuko urya mwana atari kwibazane n'impapuro zo kwa muganga zerekanye. Mbega inkuru ishushe! Mbega inkoteri y'ivumbi we! Aha niyo ubona nezerewe akamwemwe gusa, ariko kariko karanze. Kagira inkuru! Ubu uyu muti uzoca ukoreka ibintu zishibikana neza. Uzoca ugaruka n'umuhira. Damusoni. Bisubira au top. Uca ugaruka Mugabo usubire. Ntibizosobanura ko wamuciyemo atazovyibagira. Baza ko kazohera hajya mu mutwe w'umugabo nikavayo. Sha, ibyo ni ibyo mugabo, bukebuke uko nzoza ndamwegera, nanjye sindi umwana, nzokora nk'umuntu akuze, nze ndamuha keya nyinshi nyinshi, ndamwibagize pase yose. Wowe Ndayimufite. uraje uca ubwenge shaha. Ahubwo mbwira nawe, ntibikuvuye he? Jewe naje narose akantu. Akaki. Akapokare agatipe nanjye rero. Kagira inkuru. Hari Ubu rero nawe usigaye uri ku rukundo rucira umuriro. Ahantu ubona ko ibihe byo nasanze n'ubundi amaherezo yo mu nzira ni mu nzu, ubundi ko ntazoguma ndi inkumi. None gasya mwa mama w'umukondo, ko mbona utanguye kwiyambika amakanzu, umenga na mama riniyembe amakenga wa mukobwa we, canke hariyo akantu uriko uratunyegeza? Mama yambwiye ngo mpagaze n'umuhungu iminota 30, muri uko muravugana guca utwara iki? None n'uyu muhungu nta n'iminota 2 ndamuha. Muvugana umusegonda ugaca Ni wiruka. bipe, ni bipe, reka reka. Ese nanjye nari nkumbuye inkuru zawe, so reka ngende, sinabisanga yashitse. Ahubwo umwana yagiye ngende. namubwiye ese ko umubonye. Abo. Ibintu birakomeye, umwana yasigaranye n'umubone muhira. Reka ngende na jewe, we genda. Sawa. Ariko Imana irarema kweri, ubu ngubu nta n'isoni uba wumva, umuntu w'umugore muzima ukubahuka n'ubukabutura butagukwiye bugera iyo bwigerera, nawe ukajya mu ibarabara nawe ugura umugore nk'ubu. Tuvugishije ukuri, umwana wawe uzomuhindura nyabaki? Ubu iyo rero kaba kigize akana keza, uba utazi ikibi kiri muri wowe n'uburozi bukuzuyemo. Ehe madanda, ndakubaza, uriya mwana wasize niwe wamusigenda? Yari kumwe n'umubone. Yari kumwe n'umubone. Umubone ni nyina wiwe, niwe yamubyaye, aramwonsa. Ariko nari namusikiye amata. Ubu abana banyu bagiye barabaroga nk'uko bama baroza abandi, mukagenda mugakoma induru ngo umwana wanje bamuroze. Si mwe mutuma n'umuntu abarogera abana, karagenda nkaho nako mbega vyagenze gute kugira ngo inda watwaye ihinduke ibe iya musaza wanje, ko ndabizi neza nawe ubwawe wavyemereye ko inda ariyo kwa Sami? Vyagenze gute iriya ibe iya musaza wanje? Umviriza ndakubwire, wa mugore we Ninete, ibyo ubu sinata, ntugire ngo ndacyari haruvera umwe wa kera wari umenyereye muri runo rupangu rwa musaza wanjye. Ndakurahiye, nta n'akantu na gato nyamuzuhakura n'umwana wawe. Ndanaguhaye n'indwi imwe, niyagera mutarasorohoka muri iyi nzu, uzuvuge ko bene Karaveri batavye asyagariwe. Uburyo rero uba wigize umwana mwiza uba utakuzi aho rero ngo ntushaka kuvuga ubundi uvuye. Namvuye kureba mugenzi wanje. Nari mvuye kureba mugenzi wanjye, nshaka uvuye ku mugabo wawe Sami. Umve ndakubwire, ibyo mwimenyereye mugenda musutamiza musutamiza ahatabakwiriye kwa musaza wanjye, subutu uzomutware, twe ntidukeneye kuza turakureba umwana hambone nibyo nasa. Gusa icyo nzi, umwana ntuwayiva. Wiki nuwayiva indwi imwe, we n'icana cyawe muzoba mwasohotse muri iyi nzu asiyegariwe. Ubwo bukabutura uriyambika bumenya ko uri umugore w'umuntu hambone. Remi, karibu rero, aha niho muhira. Kandi urazi ko nari nakubwiye ati nzomuzanire, ndabona umengo ngira ngo nuwo nyene ntihenze. Asha, n'uyu urabona neza ko nacaguye neza, aka niko kagufa ko mu magufa yanje. Ni umwiza mu beza, niwe nishimiye. Uyu niwe mukobwa novuga neza ko ari umukobwa yaruse abakobwa bose bari kw'ino si, niwe amaso yanje yashoboye kuba yo kwishimira, hama n'umutima ukamwishimira cyane ya. Nitwa Armela, ego, nkaba ni chéri wanje nk'uko yabivuze. Ego, umunezero udasanzwe kumenyana namwe, umuvyeyi wacu mushasha turonse, ego. None uyu uya nzenya Remi, ni nk'umuhungu wanje mfite, ko yaranyiyumviriye aravuga ati jewe ndakenera yuko ushobora kunshigikira kambera parrain, hama bivanye n'ukuntu yabimbwiye, nanje bivanye n'ukuntu hari uwo nigeze kubera parrain, mu nyuma bizana ikibazo, haba ibintu bitameze neza. Nitwe nagize isoni, nje nagarutse kugira isoni mu bantu kuko nje nari nabahagarikiye. En fait, naciye mvuga ati sinzoshobora kubera umuntu pare. Niyo mpamvu rero Remi amaze kunyitura, nca ndamubwira ati bo ibyo sinshobora kongera kubikora, kandi arangobera cyane. Ndamubwira ati ok, basi uzomuzane tubanze tuyego. Hama tuzokubera abana beza. Musheri wanje ndamwizeye cane, namukunze naramwize, namukunze hariho ibintu byinshi maze kuraba kuri we. Kandi nawe kugira ngo arinde anyiyumvira ko yaciye, abakobwa ni benshi bamuciye mu maso, ariko ahitamwo jewe. Rero ubwo urumva yuko twahuje imico, duhuza buri kintu, tuzokubera abana beza cane gose nubwo wababajwe. Yego. Hama ndamwongeragiza icyo ndamwunganira, nkoresheje kumwunganira. Igihe duhura narakubwiye neza ko uyu mukobwa ari umukobwa atandukanye n'abandi bose noba naraboneshije amaso. Narakubwiye ati ko ushobora kuba warahemukiwe, ariko umuryango umwe agatukisha umuryango bose, ntabwo atarukundo tugira bose, ntabwo turabahemu. Oya, hari urukundo ruracyariho. Jewe vraiment ndamukunda, ego niwe mukobwa nkunda cyane kurusha mbere n'ibintu byose. Uyu umwe andutira amafaranga. Bo urumva wavuze byinshi, yavuze byinshi, ariko hari ikintu kimwe ari ngomba gusa ndabahanure. Ndazi ko kugira ngo mushobore kwiyumvira ku rugezo rwo kumva ko mwoshobora kubana, hari ikintu cyabahuje hagati yanyu gituma mushobora kwiyumvanamo kuba mwotwarana. Ariko bo, nibaza yuko atari ibishobisho kugira ngo mushobore gutwarana, kuko narabonye aho byangejeje kuri bajya abandi, nabo nyene baje bavuga ati turakundanye, tumeze neza nyene, bagatwenga kandi bakabigaragaza mu maso yanyu. Ariko mu nyuma ibintu byagiye kugaragara byari ibintu bitameze neza, sibyo? Rero nizere yuko gusa faut yuko utangura guhindura imyambaro yawe, ugahindura ingene wifata nyene nk'umuntu nyene yiteguriye kurongorwa, kuko iyo ukiri muto cyangwa se nk'uko oya nk'umuntu nyene ata ntumbero afise yo kuja kurongorwa, hari ukuntu yifata n'uwundi muntu avuga ati ubu oya ndi umugore w'umuntu cangiye kuba umugore w'umuntu. Bon, ego ibyo ndabyumva, ariko ukuyambura nibyo namukundiye. Ibi ntacyo bitwaye kandi ntaba yahinye rwose, si ukuvuga ngo ni uguhena, ni kwambara nyine bisanzwe. Nibaza ko atakibazo na kimwe kucerekerana icyo, kuko hajya ikintu gikuru ni kiba kiri ku mutima wiwe. N'ayandi y'inyambaro iki, ibi ni ibisanzwe, kandi urazi génération y'iki gihe nyine, urabona nacyo ukuntu ambara, yoca yambara. Kandi uraberewe chéri. Merci, bari bagiye kubimbwira. Iva, hari ikintu ushaka kubwira. Rero nari narahoze igihe kirekire ngaho, ndanashimye kubikubwira. Mbega urazi ko urya mwana jewe hari ikintu namubonye ko afise agashusho cane kuri wewe? Mama, nari navyiketse yuko ugomba umbwira ivy'umwana, ariko mama ndakumbuye bishasha vyowe bitandukanye n'ivy'umwana. Sha, sinazi ko noronka bishasha bisumba ivyo. Urya mwana neza neza murasa, mfitanye agashusho, kandi ndavye n'inzozi nguma ndonka ku bwawe neza neza n'uwawe. Uraraba neza rero. Mbega ubundi hobo nturondera Sami mukabivugana? Mama, aha nyine mama uri umuvyeyi wanje, uriko uraza kumpanura ngo jenje kurondera Sami. Mama, Sami ndamurondere nkande? Mbega Sami ni iki kigiye cotuma ndamurondera? Je Sami nta kibazo dufitaniye, ahubwo ni Nete niwe nkwezi y'amarembo. Sindiko ndagutahura, ushatse kumbwira ko? Mama, ikintetera gusonga nuko nzi neza jewe nakoze ico nategerezwa gukora, hama hasigaye ni Nete ntiyashaka azoronderana n'uwo bavyaranye, kuko je nta kibazo mfitaniye na Sami. Nico nari nshatse kuvuga, kandi uriko umbaza ivyo wonze. None? Namwigisha, ariko nta kibazo. Kuvuze ndakubwira, jewe numva amakuru ahari nuko Sami atavyara. Nimba atavyara, urya mwana yavutse ku giti, uraraba neza n'uburikora mu n'uburi kurikora mu nda. Kandi ujya mwana ndiko ndamuraba jewe n'inzozi ndiko ndaronka kuri uyu mwanya, ujya mwana hari akantu afise kuri wewe. Niyo mpamvu nagumye nensista cyane kugira ufashije ujya mwana. Mama, nta birebire nobivugaho, ariko mama, ndakubwira, nawe narabonye umuntu musa muri ville kandi ataca umupfana kandi ntanamuzi. Mama, gusa n'umuntu n'ibisanzwe, twese tuva ku mugabo umwe ari we Adamu na Eva. Ariko icyo nakubwira cyo, mama, siniteguriye kumva yuko noja kurondera Sami ngo tuyage, cyangwa kumva yuko noja gukurikirana ibya Sami ngo arabyara cyangwa ntabyara, abyara atabyara biramuraba. Ariko icyo nzi kandi impamvu nuko umugore wanje yanciyemo, nuko umugore wanje yigeze kumarana ibihe byiza na Sami, baryamana, bakora amabanga mpuzabitsina. Ibyo bindi ntabyo nkeneye kumenya. Kandi rero mama, wo uzontera kumva uzontera kukwinyora nze ndakwigiza kure, bivanye n'ukuntu iminsi yose wama uza kunzanira ibibazo mu mutwe, uce wiyumvira yuko ari ubutandiro bw'umwana. Sawa, uriko uravyita ibibazo, mugabo si ibibazo. Jewe navuze nahejeje, ngende mbure hari icyo Imana izokora higiriye tuzoba dusubira. Mama, sawa.